Mutegeri wakwa mwende, guku ni ndene ya ntura ya Gikai, niu barabara ciithirite igikarwa uu, na waraithiria kabari gaka nukwona ni kabari gakomu mono, na kinya kari na matendero jamanene. Nukwona uria ngari ciithirite igitendera guku, ni kuria akari ba ntura iji bagutariria bakauga aja ni mwankene, na nika kwithagirwa gukirigeranirwa ni nyuma ya kwithira barabara iji itithagirwa ikithondekwa. Waraithiria muro na aria nukwona mutaro juria juri au ni mutaro jumunene, na nukwona uria ngari ciithirite ikibira antu aja ugatendera kanini ni gutonya mutarone juria. Uni mbitagwa Catherine Wanja kuma Gikai. Barabara iji yetu ya Gikai ni tuthukitie miaka imingi sana. Kuma tukukara barabarani ii guti muntu twona ututethia yo. Ni tucwaga mono baria bamwe uturungumira batutethie barabara iji. Ugategera na kibari ki gitiumba kwimana. Ta gaiti aja ujo bikibiki kaigwijaga au kabarini. Tuti kinya munene uria uturungamagira. Tururie tugatethekera ku. Na aja tugeranagirwa tukerwa twi ba Kionyo, twi ba Kanyakine, twi ba Giumpu, atugeranagirwa. Ii. Iromba rietu turiromba, beja uturungamira barabarani batutethia. Ii, mariitwa mbitagwa Kevin Muthuri. Ii, aja gwetu aja uria gukari muntu, last time igiita ria campaign ya kiiro twonaga baria bakwenda kuringirwa kura. After kura ciathira, ni uu. Nontu inkuririkana bwega kura ici ciathira Karinga twari nao aja kamuthathene gaka ukona gaka. Thaa ici kuuma tumuringira kura inya gwe nukwona uria njira ikari atakinya na aja buru, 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 buru. Gwatwika i kibandi, tukiuna Kanyakine, tuuna Kanyakine, twetha Kanyakine tukerwa turi antu ba ruguru. Twaithia ruguru, tukerwa turi antu ba Gaiti. Riu aja batwiji atwatiganirue aja inya njira ugaitaitia karuguru au, wethira aria KTDA ikinyagia kuthithia njira. Umite o Kanyakine, bagakinyia aja gatankene aja. Kuuma au gatigati gaka getu, tutiona utethi inya buriku. Mbitagwa Anyo Moses, kuuma nture Gikai. Batwi turi antu ba Gikai, ii, twina thina inene mono gukurukira njira. Barabara cietu ciathukangire, kinya marigu gukamata jai na thina, untu nthaka cia bodaboda ikamatite marigu iri gwa kabarine, itikwona kinya a gwitira. Ntuku cia Jumatatu, ka nthaka cia bodaboda na aturi beja bakenjaenja njira, kenda no bona gukuruka marigu jomba gwita thokone. Indi batwi kiriro gietu gikinene mono, nontu tutiji turi ba nderi kuntu a turi mwankene. Antu kuuma MCA wetu Karinga, enjaa njira agakinyia gatankene kana factory. Au igakinya au. Au angi etagwa DMK, nawe eja agakinyia iguru aria kwa cukuru ingi itagwa Pioneer. Kwou batu aja mbuga turi Migingo, itagwa Migingo kana mbi, tutiji batu turi bariku, twiragwa turi mwankene. Kwou batu tutiji turiririra u, uromba ututhithiria njira iji. Tuthinite igita inene mono, kinya ekuru kuku baria baingi baunikangite maguru, bagwite na bodaboda. Mbitagwa Justus Mbabu, na gwakwa ni aja njene kwa, na ndi mwankene a, tukari ja twatejanirue atwi. Tutiji kinya MCA wetu nwiku, tukara au. Kwou area gutiro twona maendeleo a nontu barabara ii gutiro tutwiraga tukathondekerwa ii kuuma Kionyo mwanka iguru Kanyakine. Tuturaa kwirwa yathondekwa. Lakini mwanka nandi aturigari twi, tuturaa tukari uriku? Tweterete, lakini tutiji nuu watuthondekea. Katugaa pengine Ngai atutethia ntuku ii, ntuku imwe atutethie. Twi twi ba mwankene a, mwanka o Kanyakine na Igandene location. Mbuga ikio tutejanairue uu. Uni mbitagwa Raeli. Nandi uni uria nkuuga, niga nkuuga area yetu au, tugeranairwe ni antu bonthe. Ukwigua? MCA auma o Gaiti, atitukinyiria naaja. MCA auma o ruguru, atitukinyiria naaja. MCA wa ruguru atigirite ona ara uria Pioneer. Ino atigirite, kwanza bati Pioneer iwa ruguru na au uu. Ungi nawe, ejaga enja kinya aja uju, agatiga gipati kii kionthe. Nandi tu tuturaa tugeraniri, bana ba Gaiti bakauga tu batikinyite naaja, ba ruguru bakauga batikinyite naaja, gitigati kii gietu tu tutionaa wa gututhithiria no njira. Nandi kiriro gietu kiri thirikari ni tuuria atiri, batwi turi bana, turi ba Kenya, turi ba MDK, kana turi ba Karinga? Njira ii yetu ri, tubati kuthithirua nuu? Kiu ikio kiuria tukuuria. Atongeria baa tubera twi bagwatanire tu batuthithirie njira twi kiria twina bata nakio ni batuthithirie njira tukare bwega, tumbe gwita bwega na bikibiki cietu nontu nukwona inya igita ria mbura, tu tutikumba gwita bikibiki. Nkiripotera Mbaite TV, ndi ndene ya ntura ya Ikai, mwankene jwa Abogeta West na Abogeta East, ndene ya sub-county ya South Imenti, kaunti ya Meru. Mbita Ken Gitonga.